og við ætlum sérst að sjá hvort við getum búið til svona einhvers konar slembitölur Við ætlum eiginlega að nýta okkur random number generator sem annar hefur búið til og sjá hvað þetta tölur við fáum tilbaka og við skulum sjá ég ætla bara til þess að flýta fyrir þá ætlum ég að afrita hérna úr þessari glæru þessar input setningar sjáðu við að við erum sem stað inkludera núna, ekki bara iostream þetta líka eitthvað forutunarsaf sem heiti cstlib cstdlib og ctime þannig að þarna eru við að fara að kalla á einhver föll sem að eru inn í þessum forutunarsafnum það þess að við þurfum að inkludera þau þetta eru það föll sem einhver annar hefur skrifað hvað gert hérna ég það að kalla hérna á fall sem heitir srand sem að stendur fyrir seed random og það fall tekur hér inn einhverja tölu sem að fæst með því að kalla á annað fall hvað heitir það fall? Time og hvaða viðfang er verið að senda í það fall? Null Þannig að hann er verið að kalla á timefall með viðfanginu 0 út úr því kemur einhver heiltala sem síðan send inn í srandfallið. Þannig að sjáum við dæmum svona samsett fallakall, eða ekki? Við köllum að fall, inn í því annað fallakall sem skilur einhver gildi og út úr því kemur eitthvað, þannig að ég fæ sko út úr þessu hérna, fæ ég tölu sem send inn í srand. Og þetta er tilgangur þarna er þá að stilla þetta sít. Síðan gert hvað? Hérna, kópunum þetta bara. Die. Inn die er sama sem rand módulu 6 plus 1. Hvað ósköpunum í gangi hér? Jú, það til randfall sem skilar þá handahófskendri tölu sem að enda byggir á þessu síti hér. Og svo gert módulu 6 á hann með þess að sko rand hérna skila tölu frá nulli upp í einhverja stóra tölu sem skilgreind, hún er mjög stór hún skilgreind hérna inn í CSDLib safninu en hérna verið að gera módulu 6 akkur það? Já, til að fá bara tilbaka tölu frá 0 upp í 5 Og það ástæðan svo að það vera í bókinni að vera að tala tening, að fá einhverjum skoðum. Við erum að kasta tening og fá alltaf töluna frá 1 upp í 6 reyndar og það ástæðan fyrir því að vera að leggja einn við hérna. Og með þess að út úr þessu hér fá alltaf tölu frá 0 upp í 5 af því við erum með módulu 6. Svo bætum við einu við, þá erum við að fá tölu frá 1 upp í 6. Þannig að ef við prófum þetta, slembitalan ég skrif út hérna dæ Þetta er hvort þú getur þýtt þetta Já Ég fekk 6 núna Ef ég keiri aftur þá fæ ég 4 Ef ég keiri aftur þá fæ ég 5 3 og svo framvegis Þannig þetta ávera einhvers konar handahófskennt teningakast eða ekki sem við erum að líka eftir en það byggir á það byggir á þessu hér á þessu hérna þessu síti sem að kemur í upphafi ef við höfum ekkert sít hér hvað gerist þá og keiri þá fæ ég 6 keiri aftur þá fæ ég 6 keiri aftur þá fæ ég 6 og svo framvegis alltaf sömu töluna að því að Við setjum ekkert upphafsgildi á þennan slembutölu generator. Það sem við ættum kannski að svona enda með hérna í þessu er að það er óþægilegt að þurfa alltaf að vera að keyra þetta svona, fá bara eina tölu í einu. Hvernig get ég, hvað þarf ég að gera til þess að fá, segjum, 10 slembutölur í einu?
Ha? Forleikju? Já. Sett bara forleikju hér. For inti saman sem 0. E minni jafnt og 9 þá. E plus plus. Ups. Svona. Og þá þurfum við að skrifa þetta út hérna. Þetta ekki svona? Fæ ekki 10 tölur núna? Tveir, eitt, sex, þrír, fjóri, fjórir, þrír, sex, tveir, eitt. Aftur. Fá eitthvað allt annað núna. Þannig að þetta sko hvað við erum vel að búin að vera að gera. Við erum að nýta okkur föll sem einhver annar hefur skrifað. Það eru tvö föll. Það er annars vegar time-fallið sem skilar eiginlega tíma frá einhverjum ég held að sé nú yfirleitt útfært þannig að þetta tími frá einhverju 1. janúar 1950 eitthvað svo leiðis og það bara heiltala. Þetta kannski fjöldi sekundna eða fjöldi mínútna eða hvað sem það ég fæ þá einhverja stóra tölu hérna set hana svo inn í S-rand til þess að stilla hérna slembitölugjáman og svo köllum við á randfalli hérna til þess að gefa okkur einhverja handhófskenda tölu þannig að með þessu getum við sagt þið kunni núna að nota svona slembitölugjáfa og þið kunni að inplútera einhver forritarsöfn þar sem að tiltekin föll eru skilgreind. Okay.